Hello family members, sob ke welcome kuri ase Konyak Aoleang Festival. Finally moi aji sob manu para jani kena thaka brother Yongang ke log kuri kena ase. Bishi manu jani thakibo. Tai la height kiman lamba ase, etu apni khan ke moi ekbar koi dibole mon ase dei. Log kuribo koi kena bhabna kuri thaka toh aji ground te tai ke log kuri kena ase. Etu moi bishi khushi pai kena ase tai ke. Acha, family members khan, ami logote sabi ne. Hey, sabi. Acha, khushi paise, brother. Brother, amni tu kun bosti ase? Longwa Wasa. Longwa Wasa na? Longwa Wasa. Etu Konyak laga festival te tai ke invite kuri kena ase. Etu pra, ita tai ke aro hudibole mon ase. Brother, apni laga sal tu kiman nisina ase? 28. 28. Okay. Apni laga height tu kiman ase? Lamba, lamba. 6 feet 9. 6 feet 9. Okay, 6 feet 9 inch na, eneka lamba ase de. Acha, etia apni la bosti pra gari pra aise na, apni paidal pra aise apni? Bosti pra to theng pra aise. Theng pra aise na? Family members khan, apni khan etu brother ke bi log kuribo pare apni khan na. Tai laga naam to Yongang ase, tai laga naam to. Etu Longwa Pamsa laga ase tai. Etu bosti laga. Acha, etu Longwa pra apni la bosti tu kiman dur ase? Kiman kilometer nisina ase? 6 kilometer. Acha, etu Longwa pra tai khan la bosti te 6 kilometer ase, hoile bi tai paidal pra mon tu eneka aise. To family members khan, apni khan etu brother ke log kuribo mon thakile to apni khan, moi tai laga address khan bi dibo, aru jaga jaga pra log kuribo koile to tai khan la bosti. Acha brother, apni to bosti te bohe na etu town te bohe ase? Bosti te. Bosti te na? Apni khan ahi kena tai khan la bosti te etia brother ke log kuribo paribo de, apni khan tai ke ahi kena tai ke log kuri dibi. Aru etia etu kokai bi ase, Konyak Union laga etu VP kokai bi ase, etu tai khan pra ana ase. Aru apni tu? Oh, guide na? Okay, etu brother laga guide ase tai. Sir ke kobole mon ase na? Acha sir, etu brother ke apni khan tu KU pra ki nimite matise tai ke? Acha, KU pra mata to, Konyak majote, mota khan majote tai longest lamba manu ase. Kintu kote bi tai promote kuribole jaga nai. Okay. Etu pra aji Konyak Aoleang te tai bi dikhai dibo aro Konyak mota khan ke. Okay. Ama khan bi eneka lamba hoile bhal. Oh, hoi na. World te tai bi produce kuribole etu hisab te ama khan mati kena ana ase. Etu pra tai logot kun khushi ase, photo khichibo pare. Okay. Tai ekdam poor family pra aha manu ase. Okay. Etu nimite tai te assistant ki kuribole mon ase, etu nimite bi ama khan free will development hoa khan nimite bi ama khan objection nai bole etu kotha janai di ase. Okay, okay, okay. Acha, etu lobi. Ami etu koa nisna kunba khan ahi kena photo khan bi khichibo paribo tai logote eneka dress lagai na thakam te. Aru moi khushi pai kena tai ke olop kiba dibole mon ase. Tai laga bhara nimite moi brother ke 500 dibole mon ase. Chalo. Thank you, thank you, thank you. Apni khan etu brother ke log kuribo paribo de, log kuri kena apni khan tai ke photo khan khichibi, kunba ene tai ke modot kuribole mon thaka khan to modot kuribi, eneka na, etia sir pra koa nisna, eneka tai bi ekdam dukh hua laga family laga ekta eneka ase. Hoile bi sabi na, mota khan majote eneka 6 feet kiman koisile? 9 inch. 6 feet 9 inch, iman lamba mota khan majote. Aji KU pra tai ke mata to, eneka manu bi ase de, iman Konyak te koi kena tai ke eneka mata ase. To bishi khushi paise, eneka ase, hey. Sabi na. Hey. Chalo, thank you, thank you. Thank you, thank you. Chalo, koa nisna, apni khan kunba log kuribole mon thaka khan to log kuribi brother logote. Chalo, aru next te log kuribo.